Ie, Gyrru Trwy Storm ydy'r teitl. Nethon ni bod wrthi am wythnosau maith yn trio ffeindio teitl, ond oedd ddim byd rili yn siwtio yn taro deuddeg yn iawn. A wedyn ddoth y gerdd, o'n i wedi gofyn i Iwan Rhys, y bardd Iwan Rhys am gerdd, a chwarae teg iddo fo nath o sgwennu cywir, a teitl y gerdd oedd Gyrru Trwy Storm, ac o'n i'n meddwl bod o'n ffitio'n berffaith. Felly dyna lle ddoth y teitl. Mae yna 11 ohonon ni gyd wedi cyfrannu i'r gyfrol. 10 ohonon ni wedi siarad am profiadau personol ni am salwch meddwl, unai bod ni wedi cael ein ffeithio. Hynny di wedi bod yn sal yn hynny, neu wedi falle byw hefo rhywun sydd wedi bod yn sal, neu yn gyfaill i rhywun ac yn y blaen. A hefyd mae Dr Mair Edwards hefyd wedi cyfrannu, a mae hi'n esbonio mwy beth ydy salwch meddwl. Wrth gwrs, so hi siwr o fod yn gallu sgwennu llyfr cyfan am hynny, so siwr bod wedi bod yn dipyn o gamp iddi hi, ond chwarae teg, mae pawb wedi bod yn hynod o onest ac agored, felly ewch ati i'w ffrinnu. As mae yna dipyn o enwa adnabyddus wedi cyfrannu at y gyfrol yma, does? Ydy hwn yn rhyw ffordd allan o gyflwyno'r syniad yma i bobl, dydy salwch meddwl ddim yn rhywbeth sydd pobl sy'n dioddef o salwch meddwl allan ddim, dyn nhw'n llechu ffwrdd, dyn nhw'n cuddio, maen nhw'n bobl allan fysych chi'n nabod, pobl sy'n ffrindiau, cymdogion, pobl ydych chi'n eitha adnabyddus mewn ffordd, ie. Yn hollol, wrth gwrs mae'n help pan mae'n enwau adnabyddus, mae'n help i gael y neges allan yna falle, lle deunir neges yn haws. Ond hefyd i'r gwrthwyneb, o'n i eisiau dangos bod dim rhaid i chi fod yn enw adnabyddus i gael yr hyder, falle i fedru siarad yn agored, so dyna pam nes i benderfynu bod fi hefyd am gyfrannu. Oedd o'n anodd wrth gwrs, o'n anodd i bawb wneud, ond o'n i eisiau dangos just achos bod fi ddim yn berson adnabyddus, bod fi yn gallu cael yr hyder i ddeud, dwi wedi bod yn sal, ond peth pwysig iawn i gofio ydy bod ni wedi dod drwyddi'r ochr arall. Dyna beth dwi eisiau rhaid bobl. A dyna ni gyd yn meddwl mae'n cwbl o bethau, cwbl o negeseuon falle, bod ni eisiau trio rhoi stop ar y stigma sydd ynghlwm wrth y geiriau salwch meddwl, a hefyd eisiau rhoi gobaith i bobl bod wella. Felly mae'r ddwy elfen yna i'r gyfrol mewn ffordd, yr codi hyder a codi gobaith ymysg pobl sydd allan yn dioddef o salwch, ond hefyd codi ymwybyddiaeth ymysg pobl sydd allan ddim cweit yn deall sut mae'r salwch yn effeithio ar bobl, allan ddim cweit yn deall sut deimlad ydy os nad ydyn nhw wedi bod yna eu hunain. Yn sicr, a gobeithio fydd pobl hefyd sydd yn teimlo bach yn isel, ond ddim yn siŵr iawn, neu ddim yn cweit yn deall beth sy'n digwydd iddyn nhw ar hyn o bryd, achos mae'n gyfnod confusing iawn, felly cyfnod dryslyd iawn, ac felly gobeithio bod pobl yn mynd ati i ddarllen darn Dr Mair hefyd, i edrych trwy symptomau ac i gael yr hyder yna i feddwl dydw i ddim yn gwneud rhywbeth mawr allan o ddim byd. Mae gan pawb yr hawl i gael cefnogaeth pan maen nhw'n mynd trwy cyfnodau anodd. A faint o help ydych chi'n meddwl ydy cael cyfrol fel hyn yn y Gymraeg i bobl? Wel, dwi'n yn siŵr eto, gan i weld gobeithio fydd o'n dipyn o help, ond just dechrau siarad ydy'r peth falle. Wrth gwrs, nid ni ydy'r cyntaf i wneud. Wrth gwrs mae nath Esbydrec wneud wythnos llynedd o raglenni ar salwch meddwl, a mae amser i newid yn ei gwaith gwych, ond mae yna lot o ffordd i fynd eto.